Por otro lado, si la cascada es pequeña y tranquila, el sueño puede ser un símbolo de paz interior y equilibrio. Indica que te encuentras en un proceso de limpieza emocional sin grandes conflictos, lo que te permite fluir de manera armoniosa en tu vida. También puede significar que estás alcanzando una comprensión más profunda de ti mismo y que te sientes en armonía con tus emociones y decisiones. La claridad del agua en la cascada también influye en la interpretación del sueño. Si el agua es cristalina y pura, significa que te estás liberando de cargas emocionales negativas y que hay claridad en tus pensamientos y emociones. En cambio, si el agua es turbia o sucia, puede indicar confusión, preocupaciones o emociones reprimidas que aún necesitas procesar. Este sueño podría ser una advertencia